Ingdeng throk APHLC Foundation Day mesen pen katalon ponji aphan kejutsi kachingvai pon. Pini niphai 13 Arkoi chiklo, number 22 Sarupathar constituency keparlo Japralangso jutang aklam along non kevangji niphai 21 Arkoi chiklo APHLC ingdeng throk Foundation Day katalon ponji aphan chingvai chingsai pon. Pini bangso amei along Bokajan LA ameiphu Samson Teron pensi mei chari pon. Meiphu Samson Teron pen kachari pon amei along APHLC tiripi ameiphu J I Kathar, Sarkiri Rongphar, Rajesh Tisso, Rajen Timung, Sarupathar constituency ameiphu Bapuram Terang lapen anparta ongdung APHLC klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei ardi dojot pen ingni pon. Oh, sir, la non kevangji la 6 Foundation Day labangso alam aphuthak nangli pen chit pini than pon thaten. Non kevangji la nelitum ingdeng throk APHLC amahang kethek arni katalonji labangso arni ke nelitum dak Japralangso along Rong Aje aklam alongsi nelitum paman ponpo. Labangso along nelitum ke-ongdung dak Sarupathar pen tame muluk bang pina an doji. Kadokave pen nelitum dak bang 3000 athak ke pachetongji pusi matha pon. Te nanglitum ahin pen ko-an chesik pon tanglo labangso Foundation Day aphuthak? Kechesik ke nelitum ketang tang ateng lo yo, tarik nanglele pasi chong ding an cholo. Tangte la PS tin pen kevangji arat atum aphan nangli ahin pen kopilo kapachini kangtung ke? PS tin pen ta vangji non kachesik, Nilip pen tame PS tin pen bang 100 vangji pulo. Hadak pen ta bang PS 26 dopte bang 126 lo. Nelitum dak Sarupathar pen ta kadokave pen PS 12 do pon nelitum abangke PS tin pen nelitum ta lason thaksi bang 100 kekom nai pulo. Lason ta nelitum ta lasonsi along tin pen Karbi Anglong adang thibi la homosti 26 pen tame lasonsi vang-ikpo. Sir, pini nangtum dak Japralangso jutang aklam along nangtum APHLC party pen nangtum mei kangni pon aphuthak nangli ahin pen nangthan nangthate. Pini ke nelitum la 6 Foundation Day mo 21 pen 23 an nelitum dak Japralangso si amei pedopo pulo, laso alam si pini kachingvai. Tangte bang ko-an armu dak chetongji, sir? Nelitum kamatha ke chuning ke bang 30,000 ke sose chot, lasi pining ta helo West Karbi Anglong pen helo pe kapahapu pen ke kevang kompo ong-edetji mene ba Dima Hasao pen dak ong-edetji mene seta lapu anatthu abang ke tebok thu-et lo apot pining ta 30,000 ke lapar ke kekom ke kalidetji pusi mathalo nelitum. Tangte sir, non social media along si kachethang klub bangso aphuthak APHLC A B team labangso aphuthak nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan klardak alam chethan pon. Dak ke APHLC pu anat, A ta ave, B ta ave, dak ke APHLC pu anat, la APHLC Central Committee atum kopima kapinchong kethik kopi akengkam si kachejor ma, laso angbong si la APHLC an kachejor bomlo. Anpar ke akaprek atum keklem lake APHLC netum Central Committee atum chinidunde pin pen keklempo abang ke halake APHLC a committee pen le klem kalilo halake. Labang ente, non la Angtong Ingti Kathar sir atum labangso la long walk justice pu laso aphuthak ke Central Committee pen ketoi kali puvoiphit alangtum non an tame labangso ajai mek dengpon bom labangso aphuthak pilo sir pu na. Nelitum ke pulo lake APHLC kalidetlo ke lake. Netum me dengdedet ke lason program ke. Athe kedengji akam ta avedetlo non amat ke netum case ta file thu-etlo. Case file et ta bang council atum keklem nangji, order ta dolo High Court pen, lata klemkledet apotsi non keklem nangji ke election hai nangji la nalo. Athema netum election haihedet apotsi netum hala, netum ning, ilitum rat atum ning kehang ateng pen keklem longledetlo ke di, ke chairman than nangji pu than longledetlo. Non anta than longledet bomlo, kethan longji kali bang BJP atum ke ako ke, keche atum aphan hala NRC along amen kave atum aphan ta kethapdun thu akam angsi keklem abang ke. Lapen Karbi atum abang ke amen kapachethap longledetji aphansi bang men kachethap apor ta December 1 pen January 8 an pichot an lo. Abinong ke lason kali. Voter list along amen chethapdun long ke kaita chethapdun long nangji. Seta bang ingkir cheklo. Inglong aso atum aphan amen pachethapdun longledetji aphansi keklemlo. Lake klemji pulote ilitum ason kaprek a-program lake en nangji kalilo. hala amen kapachethapdunji aphansi jasemet nelitum lasi keklemlo, lapen haladak amen kechethap akechokche pen amen kechethapdun do. Halatum amen against, abirudhe objection submit nangji pu abang si akamlo, lasi nelitum lasi keklem. Lake long walk pen lake unji kalilo labang ke. Ketok pensi ke kasubmit nangji labang ke. Lapu jo, lasi nelitum lasi keklem. Ason apre klem rong lote chokchedetpo. Keklem nangji ahutsi, kopisi keklem nangji, laso ahutsi keklem nangji, lapu jo. Hala West anatthu ne, nelitum ke rally ta dothu-etlo ke lahei akam ke. Pu anatthu ta arnisi ta Longnit ta rally dolo ke nelitum. Ako arnisi ha Dengaon, Den arong ta ako rally dothulo ke. Sonsi tu East anatthu ta dothubompo labang ke pu par-om lukbom nangji pu aphan chot anatlo labang ke. Rat atum mek-idetji mene pu aphan abanglo lake. Seta keklem nangji akam abang ke election hai nanglang labang helo akam keklem nangji ke. Tangte sir, latum non labangso ajai mek dengponbom lake, jongsi council pen athang akam klem, alam answer avi pute latum ke ne klem jongjong ason. Klem jongjong chonlo. La non klem jongjonglo ke nelitum hai court case haidet anta hai jongjong cheplangdetlo ke non anke. Election itum haihedet apotlo ke ante. Lasi non MP election itum hai nanglang. MLA election ta ako dothulepo, hala ta haithu nanglang. Lapen MAC election ta dothulepo, la general election abang 2027 si dopo. Jongsi la aphrang jongsi nelitum re-election a-case haidetlo te re-election ta dothukokpo la aphrang ta. Halaso itum chepehai nangji, lahelo itum klem nangji ke.